បាទខ្ញុំបកកណាខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំបណ្ដាជគុណគ្រប់ព្រះអង្គជាទីគោរពសក្ការៈបាទសូមលំអរកាយគោរពជម្រាបសួរសម្ដេចលោកជំទាវជាទីគោរពដល់កំពង់ខ្ពស់និងសូមជម្រាបសួរអាដាមលោកជំទាវលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាបងប្អូនរួមជាតិទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានបាទនេះរីត្រីថ្ងៃច័ន្ទនេះតាមរយៈកញ្ចក់ទូរទស្សន៍បាទ បាទជាមួយនឹងនីតិវិភាកព្រឹត្តិការណ៍សង្គមដែលកម្មវិធីរបស់យើងនេះតែងតែបង្ហាញជូននិងលើកយកមកបញ្ជាក់ជូនជូនរួមជាតិបងប្អូនដែលតាមដានទស្សនាឲ្យបានជ្រាបបានដឹងនិងឲ្យបានយល់បាទពីសកម្មភាពផ្សេងៗរួមជាមួយនឹងព្រឹត្តិការណ៍ជាតិដែលកើតមានផងដែរនៅក្នុងនៃមួយបង្ហាញក៏ដូចជាពន្យល់បងប្អូនយើងដើម្បីស្វែងយល់ឲ្យបានកាន់តែច្បាស់ផងដែរ បាទដោយឡែកនៅក្នុងរីត្រីនេះគឺប្រធានបទដែលនឹងលើកយកមកពិភាក្សាក៏ដូចជាបង្ហាញជូនទៅដល់បងប្អូនយើងនោះជាពិសេសគឺដាក់ជូនទៅដល់វាគ្មិនរបស់យើងគឺលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនបាទគឺតកតងទៅនឹងកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសដែលមានរយៈពេល20ឆ្នាំហើយគឺមកដល់ពេលនេះថាតើគណៈបកប្រឆាំងនឹងគឺថាបានចូលរួមចំណែកនិងបានធ្វើអ្វីជាសម្បត្តិផល នៅក្នុងរយៈពេល20ឆ្នាំនៃកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសនេះអញ្ចឹងសម្រាប់រីត្រីនេះផងដែរបាទគឺលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនក៏លោកបានផ្ដល់កិត្តិយសសារជាថ្មីបាទបាទជម្រាបសួរលោកបណ្ឌិតឈឹមផលវរុនបាទសួរលោកសាស្ត្រាបាទសូមអរគុណលោកបណ្ឌិតបាទនៅក្នុងរីត្រីនេះផងដែរប្រធានបទដែលខ្ញុំបាទនឹងដាក់ជូនលោកបណ្ឌិតបាទដើម្បីធ្វើការពិភាក្សាឬក៏ពន្យល់ទៅដល់ជនរួមជាតិហ្នឹងគឺតកតងទៅនឹង 20ឆ្នាំនៃកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសនេះគឺគណៈបកប្រឆាំងគឺមិនបានធ្វើអ្វីទាំងអស់នេះគឺជាប្រធានបទនៅក្នុងនីតិយើងរាត្រីនេះអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យបងប្អូនយើងទន្ទឹងរង់ចាំយូរនោះខ្ញុំអនុញ្ញាតផ្ដល់សំណួរជូនលោកបណ្ឌិតតែម្ដងបាទអ្វីដែលខ្ញុំចង់ឲ្យលោកបណ្ឌិតជួយជម្រាបជូននិងបញ្ជាក់ជូនជនរួមជាតិ បាទគឺខ្ញុំចង់សួរទៅលោកបណ្ឌិតថាហេតុអ្វីបានជាគណៈបកប្រឆាំងចង់ទាញប្រទេសកម្ពុជាយើងនឹងឲ្យវិលត្រឡប់ទៅរកចំណុចចាប់ផ្ដើមនៃការអនុវត្តកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសសារជាថ្មីលោកបណ្ឌិតបាទអរគុណណាស់លោកសាស្ត្រាឥឡូវនេះតើបងប្អូនជាប្រជាជនយើងតាមដានឲ្យច្បាស់អំពីគំនិតនយោបាយអំពីលទ្ធផលនិងស្នាដៃរបស់គណៈបកប្រឆាំងបានធ្វើអីខ្លះ បានយើងអាចមើលឃើញថាហេតុអីបានគេមានគំនិតចង់សើឬវិលត្រឡប់មកចំណុចផ្ដើមរបស់យើងនៅពេលដែលយើងបានរួមរួមគ្នាបញ្ចប់សង្គ្រាមបញ្ចប់ការបែកបាក់ជាតិនិយាយឲ្យខ្លីដើម្បីបងប្អូនជាប្រវត្តិបានដឹងនឹងយល់នឹងអាចធ្វើការពិចារណាគឺខ្ញុំអាចបញ្ជាក់ជម្រាបជូនបងប្អូនថាគណៈបកប្រឆាំងនៅកម្ពុជាបូកនិងក្រុមនិន្នាការប្រឆាំង នឹងគណៈបកប្រជាជនមានទាំងក្រុមប្រឆាំងជាតិមានទាំងក្រុមប្រឆាំងអន្តរជាតិគឺពួកគាត់នេះគឺគាត់ចង់ឈូសចោលនៅសមិទ្ធផលជាតិដែលប្រជាជាតិខ្មែរយើងបានសម្រេចមកដល់ពេលនេះហើយរាប់មកនៅក្នុងអំឡុងពេលកិច្ចព្រមព្រៀងគឺ20ឆ្នាំយើងដំណាក់ការដែលយើងរួមរងគ្នានឹង20ឆ្នាំហ្នឹងគឺគេចង់ឈូសចោលមកសមិទ្ធផលហ្នឹងដោយសារអ្វីដោយសារតែសមិទ្ធផលទាំងអស់នេះ គឺគណៈបកប្រឆាំងហ្នឹងគឺមិនមែនត្រឹមតែមិនបានចូលរួមបង្កើតស្នាដៃរួមចំណែកអភិវឌ្ឍប្រទេសទេគឺខ្លួនឯងគឺកាន់តែជួបនៅបញ្ហាធ្ងន់ធ្ងរច្រើនឡើងច្រើនឡើងដំណើរពេលដែលប្រទេសជាតិកំពុងតែអភិវឌ្ឍទៅមុខដូច្នេះដើម្បីឲ្យយើងអាចយល់ឃើញថាតើហេតុអីបានជាគេចង់ឈូសចោលដំណើរការនៃការកសាងប្រទេសជាតិរបស់យើងណាពីព្រោះ គេគ្មានសមត្ថភាពក្នុងការដើរតួនាទីជាក្រុមនយោបាយនៅលើទីលានជាតំតៃសេរីភូប៉ដើម្បីប្រកួតប្រជែងជាមួយនឹងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាទេយើងចាប់ពីកៅសិបីរហូតដល់ឥឡូវនេះផ្ទុយទៅវិញគេមានទុតិធិយមថាគេគ្មានសមត្ថភាពក្នុងការប្រកួតប្រជែងជាមួយគណៈបកដតីទៀតជាពិសេសគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាចឹងហើយគេចង់សើរឺ នឹងគៀងគរបរទេសឲ្យប្រើកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពក្រុងប៉ារីសជាឧបករណ៍ដើម្បីទាញ
ប្រវត្តិសាស្ត្រកម្ពុជាឲ្យត្រឡប់ថយក្រោយឡើងវិញបាទពីព្រោះអ្វីពីព្រោះគេធ្លាប់ខកចិត្តម្ដងជាពីរដងហើយតំណែងដែលខ្ញុំចង់ជ្រាបឱកាសជំនឿជូនបងប្អូនជាប្រដ្ឋឲ្យបានដឹងថាតើគេខកចិត្តរឿងអីយើងអាចរាប់ពីកៅសបីមកហើយរហូតមកពេលនេះបាទឥឡូវយើងមើលទាំងអស់គ្នាគណៈបកប្រឆាំងគេចង់ផ្ដួលរំលំ គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាយើងត្រូវហ៊ានក្លាហានយើងចឹងគឺចំណុចទុច្ចរិតរបស់គណៈបកប្រឆាំងគឺគេចង់ផ្ដួលរំលំគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាតាំងពីក្រោមរូបភាពការបោះឆ្នោតចំនួនអន្តរ៍បាទប៉ុន្តែស្មារតីរបស់កិច្ចប្រឹងប្រែងសន្តិភាពក្រុងប៉ារីមិនមែនដើម្បីបំបាក់ឬក៏ផ្ដួលរំលំនៃភាគីខ្មែរណាមួយទេប៉ុន្តែក្រុមប្រឆាំងនិងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាគេចង់ គេបំភ្លៃគេជន់ឆ្លីស្មារតីសន្តិភាពក្រុងប៉ារីគេចង់បំភ្លៃយកលិខិតតុបកកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពក្រុងប៉ារីធ្វើជាមជ្ឈបាយតាមរូបភាពបោះឆ្នោតដែលអន្តរជាតិចំណងមជ្ឈបាយដើម្បីសង្ឃឹមថានឹងផ្ដួលរំលំគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាបានប៉ុន្តែគេខកចិត្តខកចិត្តរឿងអីខកចិត្តដោយសារលទ្ធផលបោះឆ្នោតឆ្នាំ 1993ដែលរៀបចំនៅអូនតាក់គឺអំណាចឬក៏ឆាកនយោបាយរបស់គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាត្រូវចប់នេះគេសង្ឃឹមតែដល់ងាកទៅលើលទ្ធផលជាក់ស្ដែងវិញគឺគណៈបកហ្វុងពេជ្របាន 58 គណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាបាន 61 គឺជាការសបញ្ជាក់ថាគ្មាន លទ្ធភាពឯណាទៅផ្ដួលរំលំគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាទេពីព្រោះគណៈបកហ្វុងពេជ្របានជ័យជំនះលំដាប់លេខ1ក៏ពិតមែនប៉ុន្តែពុំបានសម្លេងគ្រប់គ្រងពាក់កណ្ដាលឬក៏លើសពីពាក់កណ្ដាលនៃសម្លេងប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរទេផ្ទុយទៅវិញគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាថ្មីត្បិតតែបានលំដាប់លេខ 2ប៉ុន្តែរវាងអ្នកលេខ2និងលេខ1គឺប្រកាសប្រជាគ្នា58និង51បងប្អូនគិតទៅដូច្នេះគ្មានប្រជាពលរដ្ឋណា ជាងពាក់កណ្ដាលទៅគ្រប់គ្រងគណៈបកហ្វុងស៊ីពេចទេដើម្បីព្រួមរំលងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាអត់មានទេតំណឹងគឺទាំងក្រុមប្រឆាំងជាតិក្តីអន្តរជាតិក្តីគេខកចិត្តបាទហើយដោយសារអ្វីខកចិត្តរឿងអីយើងគិតមិនតិចបងប្អូនជាប្រវត្តិនៅនឹកឃើញហេតុអីនៅពេលដែលអ៊ុនតាក់មកបំពេញបេសកកម្មរៀបចំការបោះឆ្នោតដែលយើងទាំងអស់គ្នាឲ្យតម្លៃថាមកយកសន្តិភាពឲ្យកម្ពុជាណោះ ដើម្បីយកភៀកគីបដិបកបួនបាទន័យថាភៀកគីរដ្ឋកម្ពុជានិងភៀកគីគេហៅរដ្ឋាភិបាលត្រីភៀកគីរបស់ផ្នែកក្រហមដែលមានដៃគូ3គឺគណៈបកហ្វុងពេជ្រគណៈបកលោកតាសឿនសានហើយនិងភៀកគីផ្នែកក្រហមនៅពេលដែលដំណើរការចាប់ផ្ដើមដំបូងវាបរាជ័យនៃបេសកកម្មសន្តិភាពរបស់អន្តរជាតិរួចទៅហើយគឺភៀកគីផ្នែកក្រហមអត់ព្រមចូលរួមបោះឆ្នោតទេបាទបានងាកចេញទៅហើយសួរថាតើអន្តរ មានអើពើទៅលើភៀកគីខ្មែរក្រហមដែលអត់ចូលរួមបោះឆ្នោតទេគឺអត់ទេគឺនៅតែរុញឲ្យមានការបោះឆ្នោតហើយដោយសារអីដោយសារអ្នកដែលប្រឆាំងនឹងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជានោះគឺមានជាតិនិងអន្តរជាតិគេគិតថាឲ្យតែបោះឆ្នោតទៅអ៊ុនតាក់រៀបចំទៅគង់តែឈ្នះគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាហើយបើឈ្នះគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាហើយរឿងខ្មែរក្រហមវាជារឿងរបស់គ្នាគេទេគង់តែជុំគ្នាវិញហើយនេះគេគិតចឹងបញ្ហានៅទៅនឹងហើយការពិតរឿងចំណុចហ
nông cao bắt đầu nông nạp cho chân chìa. Đó bê lất tập hóa là việc khóc bị cao một phần tốt thư ai nên như cao bắt chăng tiền chiếc nông ăn đại chiếc tư khó chật. Khó chật giống mấy, nhưng mưa tua lệ, nhưng cũng chơi xong án từ lơ mà nô gật tệ. Nơi khi nông cách bồn bình xong được phiêu công phá rí, bàn chạy cho bác nạ thà. Đó bây ác nụ mắt rốt thạ thòm nụ như thơ mây rồi bác cao một chiếc. Trời ca sầm lên phía trả ra nhàng tách bi phía bay nơi chùm luôn mà rồi mà phây rồi bó sầm mà chất sầm phía thông rồi. Bà. Hai dân kết đấy mà rồi mà phây bi phía bay nơi mà rồi mà phây tỏ bàn bài sắp. Đối chứ này phong sự bạch bàn hà phẩm bay cứ ta ở rồi bà đấy nè. Môi tiền. Phong sự bạch bàn hà sắp phẩm bay. Tự bốc cho môi cái nạp bạc được ta sờn sàn bốc nâng mô liên là ca gọt bán này. Mình chẳng phá miên tới môi cốt. Trời ca, cái nạp bạm trí chôn cảm chí, hà bầm bấy bộ nàng hà muối, bàn ác phước rõ thạ thòm lên thầm mấy bàn.
Nên mùi, đại chìa ca khọ chất, đại kia trong phút đuôn nạp bạc chìa chôn cảm chìa, tôi từ vĩnh, trời ca cả nạp bạc chìa chôn cảm chìa, đầm bây xâm rách ra thợ thòm luôn. Tí bì, đầm bây bạc ca ra thạp bì bà bàn, dùng tam ra thợ thòm luôn tiết. Vì tôi tại thơ ra thạp bì bà xâm phôn, đầm phiếp rư ra thạp bà chùm rốc, rồi viên cả nạp bạc phong dục bách, nâng cả nạp bạc chìa chôn cảm chìa. Hay chùm nội năng, sách tài chìa lật tập hòl, pra cha bì ca phong tốt của rộng bọt. Krom nâng nha ca bạch chăng nâng kỳ nạp bạch chế chôn cảm chế nâng ai. Hay trong phần hai bản tích tiết, đầm bây bạch chế phát ra tới bì cha ná chá. Nơi bê đây, xâm phôn nạp hiếp rõ thả bá để ca chênh bì ca chông xâm phôn nạp hiếp rõ viên kỳ nạp bạch phong bạch nâng kỳ nạp bạch chế chôn cảm chế. Sở mẹp kỳ nạp bạch lục ta sơn sàn khám yên trăm bạch ở vấy châu xâm phôn nạp hiếp kế thích phù vô kỳ khổ tù lê cháy. Hay sở mẹp rõ thả thầm luôn chăng này. Việc khám yên trăm bạch thờ ca xâm lên cái nạp bạc lục ta sơn sàn đọc cái ấy xâm nhập ảnh mặt và thả thầm lên tới vì vô ha và mấy bông ha môi việc khổ và áp và thay đọc vì còn trở nên chuyên môn là phân năng còn tay xâm nhập kia xâm lên cực nâng việc cực bạc thả hai. Tại rương ấy cái nạp bạc lục ta sơn sàn tờ si áp si ốp do tầm này nơi khá nông chua ra thả bà chùm rõ rộp bò phòng bách nâng cái nạp bạc chế chân cam chia. Vì chế phố rõt ai chế chan nạp tới. Ở con lục đất bà tẹt tôn từ nâng cả nạp bạc lục ta sơn sàn ní bờ tàm đại dương bàn đăng ông pi xa rạp bàn nâng bà bọt bà quạt nâng. Nhưng khuyên thái cư chỉ đại cư khăn ông rạch thà phì bàl trầy phía kí mai gò hòm. Hai có chỉ đại cư hạt lị khay mùi phòng đá bà nâng khăn ông ạch thần ấy nâng kết trộm tuyến thị krong pà rì nâng. Có bần tay dương khuyên thà ấy lâu ní cư cả nạp bạc nâng cư thà bàn rồi liê bạc thà hài. Chúng khiêm trọng ở lúc mình đất chui phải chạm mơ, tình mơ thật ta à, mù là hẹt đè cái nạp bạc, lúc ta sơn xa nâng à liê nâng nói xa mù là hẹt ấy để xâm khánh lúc đất bạc. Mà, tuy nhiên hẹt Paul Charan, tại hẹt Paul nâng cư tờ rộp chắp bì bọc xa nọt bò mỗi cái sợ bay màu. Bà. Đầm bây giờ mơ tích tập hiếp nâng lẹ cái nạp xâm bạc, rồi bọc cái nạp bạc lúc ta sơn xa, đầy bẩm lại anh bì rà nạp xê rồi đọc chư bọc má, mốc tay chia cái nạp bạc. Bởi chìa thập tay sẽ dùng bột sạch sạch nà. Dương mươi lạc nạ xâm bản. Tì mươi được xâm bản thì dây mảnh nâng. Bởi cái nạ bạc lục ta sơn sàn. Bất chìa dùl nâng skoal ẩm phí đồng lai bởi chìa thập tay nâng khăn ông bỏ bọn cổ cổ rốt bài bởi chìa thập tay dập hiên nà dùng. Cái nạ bạc lục ta sơn sàn khá miên từ trăm bạch ở vây từ châu ruông nâng khăn ông rốt tha phì ba chùm rốt rốt bọ. Phong xin bệnh nâng cái nạp bạc chế chôn cam chế tế. Vì phụ kia khúc khí ở hay, anh kia ở từng thời ca phong thời thơ tưởng ấy. Miên này tha, xin bạc chế phụ rõ bị cha ná thay. Rứ khó từ châu chủ môi ra tha ba chùm rõ hồi viên phong xin bệnh nâng xin bị phí. Đại xa luôn trong bàn xây tế đăng ấy nâng nông chua ra tha bị bá. Nè. Rứ khó đại xa luôn anh trong phụng rụng rụng chết. Hãy chọn vị trí thập tay, và chọn vị trí thập tay vì cô ta nơi cái nạp bạc thư cái nạp bạc bạc trang tới miên chùm hô xoay dụp hiếp luôn ai chứ nè. Chỉ cái nạp bạc dụp bạc bạc trang môn kê nơi khăn ông bọc dụp hiếp dụp nơi cam chìa mòn tới. Mấy cái luôn miên đọc cái ấy ai thư cái nạp bạc bạc trang bán, mấy cái tới châu ruông dù mùi cái nạp rõ thà bạc chùm rõ phong dịp bạch nâng CPP. Tấn năng vị trí phát bạc trà ná tới của mọi thạc chùm bạc tàu và án. Tấn năng chỉ chùm lực sau mùi đại vị trí phát bạc trà chân nào đó kì dù lực bạc. Vô chấp bác bác là hai. Hai tờ vây cái nạc bác lục ta sơn sán bắt bóng nơi tuôn như tin dấu bài rồi bác luôn nơi khăn nông nít đề ca tìm mùi rõ sập hiểm. Bà. Bây xa khuôn ai tên là lọc ai bóp tờ nâng xâm phong là phía bởi viên phong bác nâng cái nạc bác chế chôn cam bởi chia đại kia ấp trăm mạch thờ ca phong. Xong khóa lươi tia hoa mà em phải tông áp tờ lươi bộ côn lê. Nên cái nạc bác lục ta sơn sán tờ tu Paul ấy là tua Paul khuôn ban đọc cái ấy nè, khi nông mà rời mà phê ban đọc cái ấy cứ mà chậm mọn nè, ban tầm này anh chia nụ vật thiên ti pi ra sập hia, nè, khi ông ăn dây từ lưỡi bọc cối lên còn tay tầm này nhà nụ vật thiên ti pi ra sập hia nó bóc sao pi đó ăn chóp ấy nè, chắc ban này tha mà sân chia cái nặng bạn nông miên sạch đây thay thân ông khi nông để vô bài chia đầu tay cứ kim mình tư rồi vô từ nông tầm này nó không sập hia thế mà bóc sao pi đó nó ăn chóp quá. Nói dấu bài mình dùng khăn nâng tuôn thì tí thế, dấu bài dùng khăn đã đọc cái ấy nâng ai thư, dấu bài dập hiếp bàn phần nào. Đó mới to tăng để nâng rõ tha phí bà xâm phôn dập hiếp, rồi viên phong dập bách nâng xì phí rồi. Nâng mùi. Mùi tiên, cái nạp bạc lục ta sơn sát bàn ấy phá vào giáo ấy tiết nâng khăn nông dập hiếp. Cứ lục cầm dập khá nế. Bàn thư bật thiên cái nạp cam ca xích mà đương tu phí mà đang bỏ rõ dập hiếp.
mình men lục cam sắc hà nâng từ miên vì rẻ phê ấy sẩm mất từ pha ấy từ ban thế anh nâng câu ta cái áo ấy nâng kê mình áo cầm đăng thời kê đai của kê phê chớn kê miên kê hà phẩm bảy phòng bảy hai hà sẩm mối nạp bạc chơi chôn cam chơi cái ai điệp sẩm pon được phê bảo kê ban được không sẩm phê ban vận tai cam sắc hà thế đại thời chỉ bẹt côn chấm pua sẩm pon được phê phong sẩm bảy nâng nạp bạc chơi chôn cam chơi bản ban tầm nay chơi bậc thiên nạp cam cá sứt mà nô tu phiểm nâng bảo sẩm phê chăng cái nạp bạc ta sơn san si paul đầm nai anh nụ thiên ti pi bao ra sấp hiê nâng đầm nai bật thiên cái nạp cam ca sơn manu bao sấp hiê hai nâng si paul khănong đầm nai chia lê kha cái nạp cam ca mà chấm luôn tiết hai si paul khănong đầm nai chia sự mà trước cái nạp cam ca bao sấp hiê nạp cam ca chấm liền nâng mùi tại si paul lại tiệt si paul pi sầm pon được phê ra tha ba bao phong bệnh nâng cái nạp bạc chia chôn cam chia cứ ban thưa chia rót mình trấy nâng rót lệ khá, anh nụ rót lệ khá, nơi khăn ông rót tháp bị ba, thầm ấy nâng tiệt. Rồi hốt tất đoàn xí phát khăn ông đồng này anh chia, ạ bị ba khai, khăn ông sọc khăn, hay nâng nơi khăn ông chua, bà linh con tòa biết nữa. Hay chấm nói nâng ạ, thả ta, cả nạp bạc, lục ta sơn sán, từ tua sqoal tha, khăn luôn xí phát bị rót tháp bị ba, chấm rót phong xí bệnh nâng xí bì phi đại ọt. Tin tận năng đại bị chia phật tham ái khởi tha bờ ót cái nắp bạc lục ta sơn sán co rót tha bị bang phong sinh bệnh nâng bị nắp bạc chia chôn cam chia khmien phàm mỏ đi chẳng hai ban chia cả bọc chân áo cay sập bẩm bảy cái nắp bạc lục ta sơn sán tre ban bị chia phật bự đua rụm lúm đòi ẩm nai bị chia tập tay đòi sơn lắc chân áo chia tay bị búa trăm bạch ấy đại chia phật bọc chân áo quan trời ở tiệt bà khuôn bụng đa tua này ti chia cái nắp bạc xoay về phía bọc luôn ai bảo cứ chia cái nắp bạc còn tại đại si paul bảo kê nô tận năng chia cầm hốc con mũi bọc cái nắp bạc lục ta sơn sán đại mình prom cho chia cái nắp bạc xoay về phía mũi chỉ tông dạ phía này cầm lăng vô bài nâng không ra được phía này cả thì mũi nâng mũi mũi tiền cầm hốc mũi tiền cứ bành hạ chia tập tay tay khăn ông cái nắp bạc lục ta sơn sán bấm bấm lại anh pi rồi nã xe mau cái nắp bạc phân tay cái nắp bạc lục ta sơn sán, bùm ban riệp chom ra chân á sầm pon bài vị trí đầu tay tây nông thế, vì miên cầm nết pi khọc khỉa, tì mối cầm nết trăng dạ xa mờ rợ đọ mà này tháp bẩn to vén, từ tua đầm này đặc nón tam là dạ mờ rợ đọ ở, anh ấy cứ cáp bên, hai con miên ít ra chun vô bài nơi nông tây nông nắp bạc lục ta sơn sán có kê trăng ban tu này tì đặc nón nắp bạc này, thòm đá nơi nông vô bài cứ kê เนี่ยเนี่ยมีสไลด์เพียบหนึ่งมีเซตของการประกวดปีเจย์เยอะตัวในที่ดักนอมกันนะปะปัจจัยในซาแต่กันนะปะลูกตาเซนซานปุ่มมีนตุ่มรุ่งปีเจย์ตัวไตปีเจย์ของปะมวยเจย์ตุ่มรุ่งมวยเจย์กรมดับใบบรรทออเวนมวยเจย์เจย์ตุ่มรุ่งมวยเจย์เจย์กรมได้จังอันมีนการประกวดปีเจย์ดับไหนบ่จังหายบานเกี่ยอับเยอะปีเจย์ตัวไตเต้ของปะแต่ดอสไลด์เต้คือทางกรม đặt nón tay không cái nắp bạc lục ta sơn sán nó cứ cầm lục ta sơn sán này hai hòm nó bán phụ đuôi đúng không mùi tiết việt thưa ở cái nắp bạc nó hai chân dịp pì hai chân dịp pì nó hai đo hai đắt bị khnhi rồi mà bàn tay lục cam sắc hà khổ việt mình từ lục cam sắc hà mình từ tua scroll tha cái nắp bạc nó hai đắt bị khnhi đời xa tay không pi miên tu sơn nặng khóc khnhi bàn tay mình đo sai tam bài chơi tay tay không bạc tôi chỉ cho một căn thang cái nắp bạc chơi chơi một bài nè trả rất mình thay thano rồi bỏ nẹn vô bài bản năng tận năng hai đại dương khơi tha đòi xa ti mui khuôn tự ẹp off si paul phong sim pet năng bị chơi chơi cầm bị chia cái nắp bạc chơi chơi cầm chia ti pi mình tự tu score cà phết rồi bỏ khuôn anh năng chơi cầm hoang mui tiệt tận năng hai đại bị chia porot mình bỏ chân áo chun mà người hai tha ông này chỉ được tay ban rụm lia cái nắp bạc lục ta sơn sán, rứ co bờ tra mờ vĩnh cái nắp bạc lục ta sơn sán, tre ban rồi lia đòi xoay phần vót tam rồi dẹt chăn tẹt bờ chiều bờ rọt, hai trong bờ chạm tiên, bờ giáp chở lâm rồi lia nâng rụm lia, cái nắp bạc lục ta sơn sán rồi lia hai, rồi lia tam dẹt ông này bờ chiều tập tay, ban này tha bờ chiều rọt còn thở chấn. Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp
đốt nơi không bạch cha cái nào bạch phong bách đầm bay ban tầm này đòi bọc cùn mà nẹt miền đường lục cầm sực hà nương ai hay chấm nói nắng ban sực đây tha lục cầm sực hà hay nương cầm bạch bùa bạch quạt đi đá dốc sầm bọ cái nào bạch từ từ thân ấu dốc ấy tầm này phật sự phi lặng lặng đừng ó nương cà bết cái nào bạch nương sáp ban đời hay hay bà sân chợ ấp châu từ không cái nào bạch phong bách có ở lục đây thọp thơ tầm nàng ri nơi là nát tì mũi, ở lâu để thọp miên tầm này nơi nông chua rót tháp bị ba nơi chua rót tập ba xem xem tiếc, có khi mình nơi chùa mũi cái nắp bạn lục ta sơn san để đặt nón đòi áp kẹt lê kha khu ba on lục ca lục cầm dịch hà nương tê, vì bố lục cầm dịch hà không là tây tạp hiệp nơi nông nát xe đoan chưa rót mai tê sắp lang thừa kẹt lê kha, chăng đọc về cây rồi mấy áp cho mà sờ lắc mà cái ấy ạ. Chẳng hai ban này tha nhẹ để thọp thơ tầm nàng ria nhẹ để thọp thơ mà chưa ra tha bị ba nhẹ để thọp miên ra tập ba miên tuần tin không ra tập ba cục cầu nghề nia nấng kê mình nơi cái nạp bạn lục ta sơn san để đắc non đói ạt kẹt lê kha khuộc ba on cầm dịch hà thiết thiết ba sôm o con lục đất ba ai lâu ní co sôm pê về lia sầm rạm tịch sân ba บ่าบรรทออปีบ้านสําหรับบัญญัติฉบับก็สมផ្ដាល់สํารวจជាបន្តជូនលោកបណ្ឌិតចំផលវរុនបាទអញ្ចឹងជាឃើញថានេះគឺជាមូលហេតុដែលលោកបណ្ឌិតចំផលវរុនបាទលោកនឹងបានបង្ហាញជូនទៅដល់ជនរួមជាតិអំពីហេតុផលដែលគណៈបកលោកតាសឿនសានត្រូវរលាយនឹងបើតាមប្រសាសន៍របស់លោកបណ្ឌិតនឹងគឺបានបង្ហាញឲ្យថា គឺកើតចេញពីចរិតក៏ដូចជាមាយាទរបស់អ្នកដឹកនាំនៅក្នុងគណៈបកនឹងតែម្ដងហើយជាពិសេសហ្នឹងគឺថាប្រជាពលរដ្ឋលោកឆ្លែងគ្រប់គ្រងបាទទៅលើគណៈបកលោកតាសឿនសានដែលមានកឹមសុខាមានអីហ្នឹងជាមេខ្លោងហ្នឹងហើយជាងនេះទៅទៀតការដែលប្រជាពលរដ្ឋមិនគ្រប់គ្រងគឺជារឿងមួយដែលសមហេតុផលហើយប្រជាពលរដ្ឋដែលគ្រប់គ្រងមិនគ្រប់គ្រងគឺវាអាស្រ័យទៅលើទង្វើនិងសកម្មភាពនៃការបំរើប្រទេសជាតិ đại bọn phụ ông bị chia bỏ rớt mơ khơi thật sự cảm ơn phía bỏ cả nạp bạc nà muối đại thư vư nâng cầm bông thư vư nâng chia bỏ giói xâm rạp bỏ chia bỏ rớt rứ gò chia bỏ giói xâm rạp bạc buộc và lúc bình đặt chấm khơi tham bỏ tôi bê lý cư xâm rạp cả nạp bạc bạc chăng chẳng ơ bà nâng cầm bỏ chia nâng cứ gót pra nâng một chỗ bài tà đài tà đài nên dì chóm cứ biết ấy cả vì cả bà tốt bậc áp bạc đợt tế hay lực tùm cài luôn ấy nên khăn ông khẩn nạc đại luôn một bàn thư vừa ở với chia សម្រាប់សង្គមសម្រាប់ជាតិនឹងឯងឥឡូវនេះខ្ញុំងាកមកមើលគណៈបកភុនស៊ីនពេជ្រវិញម្ដងលោកមន្តិនបើយើងឃើញថាគណៈបកភុនស៊ីនពេជ្រនេះគឺជាគណៈបកមួយដែលជាហត្ថលេខីមួយដែរនៅក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសនេះប៉ុន្តែរហូតមកទល់ពេលនេះគឺគណៈបកនេះគឺថាបានបែកបាក់គ្នាជាជម្រាកជាជម្រាកហើយរហូតទៅដល់ចុះខ្សោយហ្នឹងគឺថាយើងឃើញថាចុះខ្សោយយ៉ាងខ្លាំងតែម្ដងក្នុងឆាកនយោបាយនៅកម្ពុជា អញ្ចឹងលោកបណ្ឌិតអាចជម្រាបបានទេពីមូលហេតុនៃការចុះខ្សោយរបស់គណៈបកភុនសិមពេជ្រហ្នឹងលោកបណ្ឌិតបាទអរគុណណាខ្ញុំគ្រាន់តែទាញបញ្ហាធំ3បានហើយមកច្រើនទេដែលជាតក្កិកលឬក៏ហេតុផលដែលធ្វើឲ្យគណៈបកភុនសិមពេជ្រដែលកាលនោះដឹកនាំដោយសម្ដេចក្រុងព្រះរំរានរិទ្ធហេតុផលទី1มันខុសអំពីប្រវត្តិរបស់ คณะปะลุตาเซนซานเต้คือคณะปะฟงสิบเป็ดบันบ่มไลน์คล้วนปีรณะเซ่โมคณะปะอยู่บ่ายบ่าโดยฉะนั้นในปีได้บ่มไลน์ปีรณะเซ่โมคณะปะอยู่บ่ายยื่นตรยุลธาคุณสมบัติบ่หรือก็เลขคณะสมบัติชีคณะปะหนึ่งเลขคณะสมบัติชีรณะเซ่คือเขาขี้เนี่ยบ่สั้นชีมันทเวกรรมนายตำรงเอาบ่มปิ้งเลขคณะตัวชีคณะปะอยู่บ่ายเต้ คือคณะปะแต่งอ้อนุนังจุปัญญาในขนมนุคือคณะปะฟงสิบไปได้ซาไอการนาหนีเยี่ยมปีคณะปะอยู่บ่ายคือสำคัญคือรัชนาสมปองปะปิธนาจิตหล่อหนักกร้อมหนึ่งกาใบใจตัวหนึ่งตีดักนอมคณะปะปิธนาจิตหล่อหนักกร้อมรหดอตัวหนึ่งตีหนึ่งกาดักนอมหรือก็ตัวหนึ่งตีขนมสถาบันรอดนั้นจำบัดไรแต่ไปแต่ลือกูกาปิจิตตะปไตปิตีขนมปะ คณะปะทรงเป็ดการจำนวนสำนักกรองพระกรองเปรียคือกอดบานข้อคานของการเรียบจอมคณะปะทรงเป็ดเอาเมียนและคณะสมบัติไปชี้ตบไตเตยของปะ
chúng lấy cái ho, dương mình suy chủng rư, tế hai cái dương ăn miên cầm nứt chỉ cà chao của cá này làm bậy ở cái nắp bạ đang off bị chà nà. Bả. Cái nắp bạ phong một bảy cà cay sập bảy, có miên nên cái cà khóc khnhi đây này không tê không cái nắp bạ. Miên nên cái cà muối cứ hạ bọt ở cá chỉ muối nên cái nắp bạ chỉ chốn cà mới chỉ. Nàng miên nên cái cà muối tiết, giờ cái nắp bạ chỉ chốn cà mới chỉ bạ được bạ. Chỉ bị xét cứ anh đóng xong xí hay nâng mật phẹo bọc con anh không cần là bạc dừng xí lên dưới chung mùa. Bà. Cứ krom tặng ơn nâng, cứ chỉ krom bạc để bạc chứ mùa cái nạp bạc chứ chôn cầm chìa. Chẳng nơi không phong dịp bách mình ta bay khí như hào nạp bay khí như chụp bì. Rồi viên krom đai xa hạ bọc bạc chứ mùa, chong xa hạ bọc bạc chứ mùa cái nạp bạc chứ chôn cầm chìa. Chỉ bị xét chứ mùa dùm lại nhựa đoàn giấy. Hay nâng cơm mùi tiết từ bạc đi bạc nâng cái nạp bạc chơi chôn cảm chí. Rồi hốt đó bạc đi bạc nâng bộ côn xung lạnh dựa đoàn tay tới phong. Bà. Cứ cơm lục xong xì. Nhưng chẳng là nó xa rai tay khi nông cái nạp bạc. Rồi viên cơm pi để to tăng khi nông tay khi nông cái nạp bạc phong bách. Phùng bán đó xa rai đòi tay khi nông cái nạp bạc đi. Bạn này thác đó xa rai tam bài bạc chia thập tay tay khi nông bạc đi. Bạn đó xa rai tam bài bạc chia tay khi nông bạc. Bạn này thác trời miên cao phụ chung ăn uống mát cool dù bài cam thì dù bài sản phẩm nhiệt độ cao trăm chín năm mà đón trăm chín năm đón cứ pin nắng cứ cái ai đó sai bán hàng bởi công phía trên nông phong dùng phải quan tro sản phẩm và bởi cao trăm chín năm nhiệt độ cao thì mua chủng mua cái nắp bạc chia chun cam chía chẳng công xây tiếp để trong phải trang nên nắp bạc chia chun cam chía có tay có rút cô cao chia tay thành nông bạc đại vấn tái ở thế phía kia thằng pin tay không nông nắp bạc phong dùng phải cứ run tràn như là hỗ trợ đó bảy bạc đạch chỉ bì cứ lục xong mình xí nâng cơm rô quát nghĩa tới bậc cao cái nạp bạc muối để bạc để bạc trăm tua cho muối nâng cái nạp bạc chỉ chôn cầm chìa tí bì cầm hóa tí bì rô bò cái nạp bạc phong bạch trong ca đức nôm bò xong này rung bria nhóm giấy ní mình bật tốc áp ấy dây bì cáp bật nông nây xí xa cái nạp bạc phong xìm bạch để lục xong xí chênh thả hào ấy nè bần tay nhẹ để nâng nông phong xìm bạch bùm xóa trăng nâng cái nạp bạc chế chôn cam chìa. Kế xa hạ ca chú mùi cái nạp bạc chế chôn cam chìa bần tay có miên mẩn nư mùi chùm nuôn. Mân xóa trăng nâng cái nạp bạc chế chôn cam chìa. Xong lời tì ho, nơi bê đà khô xa bó xa nọt cao xa phẩm bay. Là hốt đó, bí bọn bay là hốt to tiên. Nơi bê khô xa bó xa nọt bay tới chìa. Khluôn chìa đáy cu rò tha bị ba chú mùi cái nạp bạc chế chôn cam chìa bay tới chìa. Vì bà hát, đầy cú rõ thay bị bác này ai. Cú tay dược cam thì thiên dược bài rõ bọc luôn xử mẹp cao bọc nọt cao mấy mà liên tật đang. Hơi nâng bằng hai ngàm pi, sạc cả đa nụ bôl xử mất thì phó rõ bọc cả nạp bạc. Vì chí chôn cam chí nâng cả nạp bạc phòng bách đầy rùm như thư rõ thay bị bác. Và sai chiên khuôn anh, thư ca chú mùi cả nạp bạc chí chôn cam chí ạ phì vọt bởi tế xe đọc pê trong ba nằm nái tư. Vì bà hát, đầy cú luôn ai. Đó là dụ bài Phật khá bọt nữa, dụ bài ọt xa mọt trọng nữa. Bởi chìa bố rốt thamai chìa nhạc đạp bình tụ. Bà. Tần đăng hai đại dương khơi anh thá, nơi chân năm cao xa phẩm bấy, thay lẹ bì ha phẩm bấy mà nơi chiêng xài. Tán cái nạp bạp chìa chún, cao đến bì ha dựng muối tới chiêng học. Bà. Tớ học buôn nhầm trăm tù lệ. Hãy chân nói nâng ạ. Bần đăng hai, cái nạp bạc chia chôn cam chia nơi tại bản to xã bảo ca chủ mùi cái nạp bạc phong bách hay cái nạp bạc phong bách có trong quan phía mùi cái nạp bạc chia chôn cam chia bởi các đá thao ba chùm rốc nít từ ca tí pi rõ dập hìa. Bà. Mê riêng năng của tài thân nạc đức nông của nạp bạc phong dùm bách riêng sâu. Tôi từ vĩnh đọc ca bó chân áo chân nằm pi bọn bấy. Bài tờ chia viên bà hát đại cu khi này ai chưa ra. Đọc viên bà hát vì chứ phô rốt bí chân á. Mà nước thư ca chủ mùi khi này pram chân năm hai pram chân năm tiết ọt xa mọt trăng. Còn tại rương bà cút bà chênh ca bọt nọt để lưu ti liên chêu tay giải vụ phạm rương ấy từ vi bà hạ đại khu. Nhưng chẳng, tôn là cắm, thay lạc bì chiêng sái, mà nơi tay mà phây bà mùi. Ai cả nạp bạm chê chôn cam chết đại xa mọt trăng chủ mùi đại khu. Cả ơn, bì học buôn từ chất dập bầy. Tần năng hai cư chìa ca bằng chọc vẹn. Này là dụ bài mình sẽ trông bọc cái nạp bạc phòng bạch nên nông chú đựng nồm. Bà. Mùi tiền, cái nạp bạc phòng bạch để đựng nồm đôi mà không bè bàn phương khóc mùi tiền.
khóc nắng mình mến khóc nông nay à cọ là o tới khóc nông nay thả nơi pê để riếp trăm bớt sập hia ni tê ca tí pi rọt sập hia để dương miên để dương miên bớt sập hia tụ bà ca đồng bố nơi chăn nam ca đi sập bấy nắng phong dùm bách bai tây chia bắt đo tu nì tì tầm này tư cái nạp bạc này sắp cả hai nữa, cứ cái nạp bạc lục ta sơn sán, ao ý tư mà nước phẩm án nét, ruông tiếng ạc kẹt lê khá, khu các bà on cầm giật khá, ban tầm này chưa xa mà chức bất giật phía. Đà. Chốt, nét đầy to su nữa, không có nạp bạc xong xỉn bách chứ. Đầy kê to su đầm bây này dấu bai, đầm bây cả vọt bởi tế, đầy kê con trô, nông cả vọt bởi tế chú mùi nạp bạc chú chôn cầm chứ, mấy mình áo kê tầm này, nó không bất giật phía. Miền toàn bàn cục cron nông ca nghiêm bình chun chia để ná rừng ấy tự ao tự cái nạp bạc mối để slap bát tự hái tự ao pha với gió tự bực cố miền tăng lục cầm ca luôn này to tận năng chưa cầm học thông ngôn được bao mê đắc non cái nạp bạc phong bị chầm pus mà chết cái nạp bạc phong bị luôn này và tận năng ngay để thưa ở cái nạp bạc phong bị đọt cái tục chết dạng thôn nó rồi hốt đọt chiên tự đó cả bảy bạc trong cày nồng thông ngôn thằng nó rồi viếng thân nặng đập nón mà đi gặp tây không nặng đập nón của pu của pu bảo là bạn phong bệnh ngay ban chịu bài miền phong sinh bệnh bài chịu bón miền sinh lại công vé nâng cái nặng bạn mùi tiết cứ nặng bạn rồi đóng ra nữa đấy và chúng nói nâng hai đây cái nặng bạn phong sinh bệnh cái đôi cái nặng bạn ở tây tiết tới kết tha kỳ phương nhiều bài đầm bay ạm hoạt vật tế vận tải kia mình men bằng plek Israel chun để to su nhiều bài cho mùi khné tê mình men hai tha chỉ ca kết พอไปยาวได้แปดยึดถือกิจท่าบาสันชีกิโจรูมขนมขนาดปะคือหนึ่งเปย์ได้บานเชยจุ่มเนื้อเชยจุ่มเฮียนจุ่มเฮียนกิตรายใบชายกลางเงียบบ่มรายชีตติดตามตูนิตีแต่เรื่องไอ้ตัวดอกมุกนิตีตรงไหนได้บานปีปิดสุดพีอ่ะให้หนึ่งหนึ่งขนมสถาบันรัฐบาลมาจุ่มล้วนที่เอาไอ้ตัวกรมหลวงกรมสุขาโดยเฉพาะกรมหลวงกรมสุขาตามยมจำตัวเลยจะมาได้โดยจุ่มบานตรงไหนปิดสุดพีได้ปีเนี้ยเหรอhai bậc pi nhẽ nó pi tầm này nó ở tới cái nạp bạc phòng bách mình lo chiêng mỗi tiết miên tầm này chua ra tha ba mà chìm luôn tiết từ cái nạp bạc phòng bách bạn bắt đầu ai cầm lục cầm dịch hà đến đó tận năng ấy cầm học nhiều bài cả bài chạy cả bắt đầu sau một tiếng vì chia riêng bể đô vì chia riêng sản lập thoa vận tải nhiều bài kê tới kết nhẹ đây bẩm ra nhiều bài đạiจู่ๆน้องจอนานอยู่บายบักล้วนอ่ะนักปะคงไปเข้าสงวนในเรื่องนั้นบ่าไอ้เรื่องนี้ก็สมเปรียบสำหรับติดสันบ่าบ้านบรรทออปีบานสำหรับบ้านบรรณิชบาทก็สมปนสมรู้จีบรรทอจูนลูกบรรดชมพลบรุนบ่าเคยท่าจีสิกได้รวมเมาส์คือยังเคยหายได้กูได้ជាភិក្ខុហត្ថលេខីបាទក្នុងនោះមានដូចជាគណៈបកលោកតាសឿនសានគឺថាបានស្លាប់ទាំងស្រុងតែម្ដងហើយបន្ទាប់មកទៀតនោះក៏យើងឃើញមានភិក្ខុហត្ថលេខីមួយទៀតគឺគណៈបកហ៊ុនស៊ីនប៉ិចដែលកំពុងតែចុះខ្សោយយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរហើយស្ថិតនៅក្នុងការបែកបាក់ផងដែរហើយយើងមិនរំពឹងថាវត្តមានរបស់សម្ដេចក្រមព្រះដែលព្រះអង្គកំពុងតែលោតចូលក្នុងឆាកនយោបាយនៅពេលនេះគឺថាអាចប្រមូលផ្ដុំកម្លាំងហ៊ុនស៊ីនប៉ិចហ្នឹងឲ្យទៅជាហ៊ុនស៊ីនប៉ិចតែមួយឬក៏ក្រោមមលុបនិងក្រោមផ្លាកគណៈបកនរោត្តមរានរដ្ឋហ្នឹងបានមូលផ្ដុំគ្នាដូចអតីតកាលវិញនោះទេបាទដោយហេតុថាការបែកបាក់នេះគឺថាមានទម្រង់ជ្រាលជ្រៅនិងធ្ងន់ធ្ងរបំផុតឥឡូវនេះយើងមើលភាគីហត្ថលេខីមួយទៀតលោកមណ្ឌិតគឺខ្មែរក្រហមបាទយើងឃើញថាខ្មែរក្រហមនេះក៏គាត់ជាភាគីហត្ថលេខីនៃកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសនេះមួយរូបដែរប៉ុន្តែមកទល់ពេលនេះលោកបណ្ឌិតអាចជម្រាបជូនជនរួមជាតិបានទេថាតើភាគីខ្មែរក្រហមដែលជាដៃគូហត្ថលេខីហ្នឹងបានវិវត្តទៅបែបណាហើយលោកបណ្ឌិតបាទអរគុណណានេះជាសំណួរដ៏សំខាន់ហើយនឹងបច្ចុប្បន្នភាពមួយទៀតបងប្អូនជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរប្រកបជាមិនតាន់ភ្លេចទេនៅពេលដែលរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យរបស់ខ្មែរក្រហមប៉ុលពតទៅបានផ្ដួលរំលំនៅថ្ងៃ7មករាដែលជាថ្ងៃរំដោះប្រជាពលរដ្ឋខ្មែររស់រានមានជីវិតសល់ពីរបបប្លាយពូជសាសន៍ហ្នឹងភាគីខ្មែរក្រហមប៉ុលពតនេះពុំតាន់
bằng chóp chủ vị sinh dụ bài bọc luôn tế ruông tiền cầm lăng dụ thiê tế cư bộ kê nơi ta có tốt trong vươn tà lóc mơ căn ẩm nại vinh đậm bây đu rùm lốm rọt ẩm nại thơm ấy cư xa thiên ở đó trên đất Campuchia dưới nơi chóng chăn ngọt cái này bà cài mơ đậm bây múc mọt dụ bài phong nâng cầm lăng rừng môn đậm bây bạch chăng nâng rọt thà bì ba xa thiên ở đó trên đất Campuchia ăn ra chiết bàn cúp công cứ lục hàng lệch anh ấy cúp công ai miền phía kỳ không ai xây tiết pi xây tiết phòng dìm bách nạ xế hay nâng lục ta xem sáng nạ xem đọc dịp lọt máy bằng cát bàn chía rất tha bị ba trái phía kỳ khai bật tế mùi bà bàn tay cầm lăng vô thiên nơi tạc máy có hôm khăn đời lại tì trong khăn áo ấy chiên tạ đọc cách phòng phương xoắn đẹp trong bà rí cứ ra thao ba trái phiệt ký chịp này mũi để miên xâm lên được nông SNC của mũi và để chạy nền xe má phiệt ký khai khóm pi phiệt ký phòng bạch pi phiệt ký lục tà sơn sàn pi hai nâng của mũi tiết cứ chia xâm lên được bó ở đây tạ rọt Campuchia và nền dễ chấm cứ nạp bạp chi chôn Campuchia hai tờ vấy ban chia nơi ca ạn vọt cách phòng phiên xoắn ở phía quân bà rí krau mà nhà thông đó là xoắn ông ca chiết hạ cạn ổn tặng đó về đại bọc chân áo khám ai có hôm ở châu rùm này bà khám ai có hôm ở châu rùm này cứ chia rương chút tờ xa này dô bài ở rộng bọc krom trây phía kì nâng ai bọn tay bò rửa tê nâng krom nẹ bạch chăng nâng cả nạp bạc chia chôn cam chiết để trong bàn giấy bị đàn đồ bố nữa cứ kê kết tha bọc chân áo chưa một thốc một nón, chưa một chô bái xâm rập đua rùm lúng. Nạp bạc chế chân cảm chìa. Đôi chân này, kê mình chắc tục tha ca bạc để xa mình châu rùm bọc chân nào rồi bọc phía kì khám ai có hôm chưa ốp xa đi. Bà. Đó kê sự khâm tha kê nâng chân này nâng đua rùm lúng. Nạp bạc chế chân cảm chìa. Đó bê lất tập hóa mình đôi chất khọ chất nâng ảnh. Đó khọ chất nâng ạ. Phía kì đại chìa tây tạ đại cư mùi khám ai có hóm chắp đang bật tiên bật tung trong bàn phía kì khám ai có hóm hồ vệnh. Bà. Vân tay, chả rõn là vô bài, chùm hơn vô bài rồi bỏ phía kì khám ai có hóm bàn vì vọt pháp đồ. Khi mình đi dây xì chùm râu pháp đồ nữa khăn ông tây khăn ông khám ai có hóm nhà mấy tế. Nhưng còn là mưa rụp hiếp cứ bàn vì vọt pháp đồ. Bị bắt đi bắt chùm môi nâng cả nạp bạp chìa chôn cảm chìa của phía kì khám ai có hóm cứ bật chăng đại khá chùm môi. Nạp bạp chí chôn cảm chí ban phát đô ế dạ bót khai tờ chí quam trô nử dụng bài cô nử dụng bài chân nè chân nè và bót xâm đạch bởi mục rít rõ thảo bì bá khăn ông ca thư xa mà hà rõ nạ căm ạ tây tạ bòm phôn khám ai có hóm châu khăn ông xâm cung chí bà đôi chân nè bà khám miên ca quam trô cô nử dụng bài chân nè chân nè bót xâm đạch bởi mục rõ thảo bì bá bì xâm nạ mê đặc nò phía kì khám ai có hóm có dương mình ban mà đọc ngày đi đài chẳng bán đi thật cú nhu bài chân nè chân nè hạt bó xâm đạch mô kỳ đó thà bị bá cứ miên át tần ấy thông thênh khi nông ca xâm rộp xâm ruôn xâm mùi nâng phía kì đại chìa tay tạ cú bạ đi bạ hay chẳng năng ta chìa con dùm bát đó cứ chìa con dùm bát đài ông ca xạp chế chết đại chìa bê xạ cạ đài trâu bằng pinh bê xạ cạm non xoăn phía một cạm chìa trâu bàm bà chê miên ở nà mùi tích tiến tay bài thì chìa khám ai chìa nẹ đó xa rai xo xâm lạch mục rí ra ta bị bác. Ta chưa mua tình nạn phía bó chết dương ấy. Chẳng hãy ban vì vọt nữa. Đấy xa cư dụ bài nâng hãy ban vì vọt thưa ai phía kì khám ai có hóm khai thầy chế cầm lăng chết tự bóc dương tự ngọt khả niệm. Bà. Chẳng hãy ban chiên mặt đó ca tự tu khó tới nhu bố mục sắp bắp tay chồng bố nẹ đè nơi cầm bố này ở tây tạ cầm chìa chìa rập tay thế. Ta ca tự tu khó tới nhu bố mục sắp bắp chồng bố mê đăng non cầm bố này có mình ai thưa ai rung cú rung cư nâu rung bóng tờ xo xoắn để phía bán tế bán chạy đây thá ca tờ tu khó tay bóng mục sắp bóng mê đặc nôm cầm bú bóng cầm chìa dưa tay mềm mến chỉ ca cắt tu tùm lẹ cầm hóa tờ bóng cố tế còn ta chỉ ca cắt tu bằng chạy thá rung bóng cầm chìa dưa tay cư chìa rung bóng bóng lại bút sắc bóng dung hồng phật bán tay bóng rửa tế cư khôi bóng phật xong kìm ca lao đời xa bỏ tế lục đáy đó phê xong thì phía bỏ tế bán xâm rạch ở Campuchia thế Campuchia xâm rạch được luôn ánh rồi hốt đó cú bạc được bạc khai thì chia cầm lắng chia chung khá nế
hai con thầy dương dớ bạc đi bọt cam chưa chưa thập tay ở khai thì chưa ca thật tu trời buồn một chút mắt bài thì chưa bỏ được tế trong bẩm plan sang để phiếp cam chưa được chứ nè bỏ được tế tưởng ông ca là chết để thầm mây nế bài thì chưa bà biết thôn ngó thầy chưa bẩm miên của mọi rõ thà bị bà ấy nỉ dễ dòng bì xôn xôn bay xôn xôn bún cứ chưa ế dạ bắt mươi một trăm trái tế Campuchia trái tầm miên xít nâng cái tập bạc cách nì dây ẩm bí rộp bóng xôn đề phía bạc luôn. Đại mình ác nì nhát áo bạc đi bọt khám ai cả hôm màu bạc thường kích rộp bóng xôn đề phía tế. Công nì dây tha trâm tay nè ai bẩm miên xong bây nè ai xin ai xong có mọi Campuchia prao xít nâng cái tập bạc cách nì dây bì hướng xôn xôn bay xôn xôn bún nâng. Còn nè ai thông miên xít phong vì bố nè ai thử thật cao như nhớ nâng cổ rốt Campuchia đại sầm rách xong để phép được luôn ấy nó được cho nên nhạc mình ai vô ốc con nào môi màu bằng phai mà nên bà xong ốc con lục đất bà anh nói dưỡng nghĩa màu trong loại môi tiết đại chọn cho biệt chung tất đo lục đất nắng bà chân khuyên thật cả nạp bạc bà chàng nào Campuchia bà tèng cả nạp bạc xong răng xì cái đấy tèng cả nạp bạc sợt mà nước rồi bỏ cầm sổ khá cái đấy nắng cứ kê cầm bông tài tăng luôn kê chỉ nẹ hạt lệ khay rồi có cái áo thật nè kịch trộm truyền thị trọng Paris nâng nên dây chóng cứ thăm mặt ná có kịch trộm truyền thị trọng Paris mặt ná có kịch trộm truyền thị trọng Paris đá hay là hốt ở đó cái áo áng thật kịch trộm truyền Paris ní cứ nòm ở miền ca áp bì vòn tì môi nòm ở miền ca cổ rụp sử thị mà nô nòm ở bà chia bò rọt nâng miền bà chia thập bà tay hay dễ đào nhưng chẳng trăng chùm nói đi xem chóng ở lục bình địch chấm phần vốn toán cứ đọt ở rộng ở trong cổ đáo thả ta cả nạ bạc xóm ràng xì nâng cả nạ bạc cầm sổ khá nâng nông ẩm lông bên mà phê chân nắm này kênh trộm truyền thị trọng Paris nâng ta bạc tàng bì nâng ban thua ở vấy được nông nây bởi dạo chiến nó lục đất bạc mà chúng ta đi lo nè hay là bây giờ đăng tha cả nạ bạc xóm xì nâng cả nạ bạc cầm sổ khá ban thua ấy khắc nông một phê chân nắm bà dân rộp bì cách bông phương sân phía công về riêng mà đọc bế nè. Bà. Nhưng chẳng, môn nâng chlòi, vì chưa bà rõ nông nhé, kích tình ọc khá nê rơ, cầm ai thả tam vi tì cao bò dương, chế tập. Bà. Vì bà hà rư gò bà tốc áp cái nạp bạc bà chàng. À lấy dân kích nè, bì cao sắp bay mà đó bì bòn đọc mùi nè, công phiếp thiết bì môn kì lúc cầm giật hai cái mình tự score lấy cái chào bậc căn hai dương cho chết tập hiệp lọ chuyện mai của hôm lọ chuyện say giờ lấy công giấy ta rừng bẹp pon là tay giật ca lấy giấy ta pi cái bay để ôn tăng hiệp trăm hay nâng pi pon là mũi nè tay lọ và sai chuyện pi pon bay ti mũi bạn bắt sang tập hiệp cái bay miền san hiệp nữa lấy miền san hiệp cái bay ôn tắc hiên công giấy tham chiêu phó tài lên bay lên giấy ta ôn tắc nâng hiên tài lên bay lên ót tài lên sầm lâu ót tài lên lông ve ót pi pon đã muối nè bị chiêu phó ai từ đau cầm san nơi chi đen ban ót ai từ lên bay lên ai từ lên sầm lâu lông ve hú ta đọc phải hiểu thế ta miên ót bà miên bị chiêu phó sao luôn ai nhỉ cứ bị vót rất chậm rãi chịu vứt chậm miến có buồn phát đây đối với này việc khoản ba chữ cái bay đỏ thông thế nhỉ mua tiền kẹ nhiệt cùng cái sập bay từ bay lên màn ngay màn mau tới đó từ lông về màn ngay màn mau tới đó anh lâu trên pin pin từ bay lên trên pin pin từ lông về hú tới đó về về tiếp đó bà pp màn mau ta nâng miền ca đi chùm rán á. Bà miền ca đi chùm rán ta ní chì chùm nói chùm rán tí bay ăn lông vén bay lên chì tức đây thật nơi khăn ông rõ tập ba cực cơ ngờ bó rị rõ tha ba cam chìa từng mũ lên nữ cây sập bay miền nữ cây sập buôn cây sập ra miền nữ ta bê ná bàn bay lên lông vén thất nước crom ẩm nai cướp crom rót tập ba chẳng mũ lục bọc bởi chi này chạm cam chía crom vì là thả ba cam chía nó cứ chắp cái cây sẽ phẩm bay sông bay tờ bập bon chắp bắp nâng bập bon bún đá có thất nước khăn ông ai cũng phiêu tầm mùi chẳng ta sọp từ nâng rót thả thầm đối đại trai anh ta bởi chi này chạm cam chía cứ chỉ rót mình ai cắt bẩm bay bán nó tai trâu vậy
cho cả nơi cây sập bay để miền ra thả thầm lên phim để miền ôn tắc miền ấy ta Campuchia biết hà Campuchia chia rót mình anh bảy bán miền miền phía bên nữa à toàn miền thế cây sập bay cứ chia rót cứ chia bờ tây bay chỉ pin là lao thế bay lên tôi mấy công ty nơi khom rót ba khoai cả hòm lông ve như thế tay ở lớn nè biết hà Campuchia mình men chia rót mình ai chia rót bảy bán với khai gì cả bớt á ta ở nước chia chấm nói với miền điện thoại ละหนึ่งละจิตราอันเจ้าสัวเตอร์ปีกายสบายดาวปีปอนดาวมวยบาร์เซตตะการิจมราอันจังสรบมาวิ่งกันอัปปะซามิซีนั่งกันอัปปะกำจัดคาขมิ้นบานเฟือไว้ถึงอ๋อสำรับดำนาคาก่อสร้างประเทศกลายอัมพีบ่นตุ๊กบังอะบ่นเพลย์คาเปิดนี่ยังอ๋อเตอร์ปีเจตตะไต่สไลฟ์ผู้ปะก็โดยเชียร์ปีเจตตะไต่สเพียร์นิยม คือยื่นตระก้ากระนั้นปะไปช่างดำไปรวมจำนายข้อสร้างประเทศดำไปช่วยบังฮันช่วยประกุดประเจนขี้นี้ดำไปประกุดประเจนดำไปอาวรประเทศใต้คณะปะไปช่างอย่างกรรมสคาอย่างซ้อมอย่างซีปุ่มบ้านบังฮันสนาดได้มีเรียกเพียบคละสมัยอาการข้อสร้างประเทศที่กลายเป็นปีวิ่งไปฮาเก้เขาชอบประการเก้ครูนส่งไปแต่กรรมวิธีอยู่ใบมวยเธอเหมือนบ้านแต่พองนั่งให้แต่ดักนอนประเทศไม่ดักนอนประเทศทมมันนะ ไอ้ดักน้อมปะนั่งหอแต่กันที่อยู่ใบเมียนพ่อให้ขึ้นแต่ใบแต่มะอ่ะเลยถ้าใบบะจริงวิฟงไปยืมอันใหญ่เอาให้เจ้าคณะปะกรรมสิกาตุบแต่ยัวเพลี้ยมเมียนใบบะเอ๊ะคณะปะซ้อมซีเมียนใบบะใบบะนอนหล่อเลยเนี่ยให้ตะปีปะเคนั่งประกูตะเคนี้นะไปเชื่อพระกระปุ่งแต่เล็กตึกคณะปะกรรมสิกานั่งคณะปะซ้อมซีชลูต่อแต่งเคนี้แต่ดามประกินประตุ้ง สมาชิกฮึปีเจียพร้อมปุ่งเล็กตึกให้สัตว์ทาราธาบ้าอากาศครูนไอ้การตนาก็เตยสู้สกตุ้งบานฟองฮะตนาที่นี่นั่งกัมปีเจียกับปุ่งทั่วดำนาเติมมุกสไวเรากในกาควอนโตรปีออนระเชียดดำไปเอายืงโจสมาฮาลันกัมในขนมดำบอนในขนมอาเซียนกับน้องพบโลกดำไปเกย์ชมูตึงอ้อตาขณะปะประชังตึงอ้อนั่งเมียนบาน บางการในกู้กับนโยบายสมัยปีพิเศษเตรียมรอการอ่านฟอร์เตชีเตอร์ได้กล่าวอย่างฟรีเตอร์ซาเรอจังไอบอลเต้ก่อมเลืองเยอะไอเกตพรมเพียงสันเพียบกองปารีมาเลงเซาต์มาซาทำไมเตียนการเปิดเกตพรมเพียงสันเพียบกองปารีมีน้ำลายเปิดประกอบโอเคได้น้ำลายเปิดประกอบโอเคมันจับดามในมาป้อมเมืองการสบายปนตายสมาร์ตได้อย่างอ๋อ ระบบกิจกรรมเปลี่ยนกองปารีบ้านบ่มไล่โจลเตอร์ขนงบัดปัญญัติรัฐธรรมนูญกายสบายอ้อยบ่าสมอ๋อคนลุกได้มาเออยังเคยทำเปรียบเทียบในกรรมวิธีระบบยังนั่งกับบ้านเชียนมาดาวที่มีจอบได้ไอ้จังบัดเจือเจ้าท่าไอ้ดำลุกจนเตี้ยวลุกใส่เนื้อกระยาบองปรุงเชียนไอ้ตามด่านตุสนาก็โดยเจียพิจารณาจะบุยดังในที่ระบบยังนี้ ก็หนังบานเจียประยอยผ่องได้เจียพิเศษกระทำเบื่อเคยกันได้จะบาดแทนเทียนบาดจมวยหนึ่งสกามาเพียบระบบกระดาปะประชังถ้าตามมาเพย์ชนำในกิจโปร่งเปลี่ยนที่กรงปารีนี้ปะประชังบานเบื่อไอหายเรียกรัฐบาลบานบ่มเป่งตัวในตียางนาในโครงการบ่มราประเทศเชียนบ่มราเมียตุภูมิจะตีสลายบ่อยยืนจังกระทาเอาไว้ไว้จากอ้อได้ในที่บ่อยยืนบานเลือกหมอกวงหางจูนตามระยะการบ่มพลื้อระบบ ลุงได้ชมพอลกรณ์นี้ก็บานเจียประยอยสำหรับบองโอนยืงปีจารณาไทม์ติดพ้องในโครงการทลังทลายสวัยรกาเปิดดังใบปลอนจุดติดหัวจูนตลอดเนี่ยในบานก่อสร้างปฏิเชิดเป็นประกอบว่าโดยสารเป็นวิริยบอยยืงบานดอลตีบรรจับไว้นุกจับบานสมทลายนอกกลบาจมพูสำหรับลุงจุดเตียวไอ้ดองลุงจุดเตียวในบานตามด่านตุสนาในตียืงต่างไปดังรอจอบบานสำหรับปีนี้จับบานสมออกกลสมจุดเรียบเดียบ่า